ngibulise emampondomiseni, ngibulise kwaDoseni, kwaTatomkhulu, iNgwevu, uBheleshe. Siyabulela singamampondomise xa sithe ngqwadalana apha kule nkundla. Uthobela inkosi ke lo uthethayo, nguNgubesilo isikhahlelo wakwayekwa ifani. Ndiphuma phaa eHlangomo, ndikwalapha eMount Fletcher. Unyana kaNkosi uza nokhanyo kaSkoti, uSkoti kaMathunzini, uMathunzini kaSigwili, uSigwili kaNyakatha, uNyakatha kaMpanza, uMpanza kaXaba, uXaba kaMxoko, uMxoko kaHala, uHala kaMqhokhana, Qhokhana kaNcelenduna, Ncelenduna kaNqabashe, Nqabashe kaDoseni, uDoseni kaNcwina, uNcwina kaNtose, uNtose kaNgolwana, uNgolwana kaMalangana, uMalangana kaSikhomo, uSikhomo kaNdunu, uNdunu kaMpondomise, uMpondomise kaNjanya, uNjanya kaSibiside, Sibiside kaSidweba, Sidweba kaNdlozela, uNdlozela kaNkosi, Nkosi kaZalangoma. Ndiyakhahlela amampondomise. Mako. Hayi, ndiza nomnombo wendlu kaDoseni. Umnombo wendlu kaDoseni ke ulo usidibanisayo njengoba sithe ngqwadalana apha. Umnombo ke ubaleke kakhulu umnombo. Nathi sizingca ngoba sizigungane nje kungenxa yomnombo. Yiloo nto ke izinto xa zingathi ziphuma emnombeni siphasana ke isizwe. Ngoba umnombo yimpilo yesizwe. Eyona nto kumele sixabise kakhulu umnombo. uDoseni ke uzalwa ngumamqwathi kwindlu enkulu. Uzalwa ngumamqwathi kwindlu enkulu. Yeah, nyana yosizwe. Ndiyafuna ke uyigxininisa ke le ndawo uba uDoseni uzimele. Yes. uBhukhwana uzimele. uNgcitshana uzimele. oNgcoto bazimele. Amaqadi banezindlu zawo bazimele. noCirha ke lona ungukhokho walendlu ekaMajola. Yes. Izimele nayo. uDoseni uyamzeka uMajola. uMajola uyamzeka uDoseni. Unjalo. Ayingeni ncam ke lento uba uDoseni uyamzeka uJola. Ngoba namaqadi ayakwazi ubizwa ngoMajola. Namanye amanqotwe nawo ayazithutha ngoMajola. Namagcaka ayazithutha ngoMajola. Yeah. Lento lena ibe confusion. Umuntu athi xa esithi kunguMajola. Ibe ngathi elona mpondomise nguMajola kuphela. Ibe ngathi nguMajola kuphela. Kanti amampondomise maninzi izindlu zamampondomise. Siyadlula even ku-30 izindlu ezamampondomise. So ke iye ke ngoku ifune abantu abazayifundisa ngomonde ophansi lo nto because abantu balahlekisiwe kwezi ndawo esikuzo because saba selubhacweni so uye ufumane ezinye iimfundiso kwezinye indawo. So yiloo nto ke xa sithe kubhadalana kakuhle kanje sifundisane kakuhle kungaliwi. Ngoba xa kugutyulwa into funeka uliwe. Nakwezinye izizwe ikhona le nasebathenjini uzawufumana ukuthi wonke umuntu ufuna ukubizwa ngodlomo ebathenjini. Yebo. NasemaXhoseni umuntu uzafuna ubizwa ngotshawe bonke bangotshiwe. So injalo ibe khona nje into ekukolonizwa kwezinye izindlu kumiswa lendlu imiswayo. Iagenda ke yile ke ngoku ebonakalayo uba bekutheni ukuze kufakwe lena indlu isikakhulu. So uDoseni ke uzalwa nguNgcina njengoba besendishilo. Endlwini enkulu.
Masiqale phaa kuMpondomise. uMpondomise njengoba izala uNdunu azale uSikhomo. uMpondomise akazalwa yedwa naye. Kuzalwa noMpondo iwele lakhe bangamawele. Amampondo ngaba kuzofumana oFaku njalo njalo. Kube khona amaXeseli befumana oMbathana njalo njalo. Imfusi ke uXeseli. Yeah. Imfusi eyamawele uMpondo noMpondomise. Sehle ke ngoku sifike phaa kuNgolwane lona ungutata kaNtosi. uNtosi ke naye ube nezindlu ezininzi. Kwindlu yomdaka, indlu yokuqala, yela khosikazi lokuqala, indlu yomdaka, apho kuzalwa khona uCwerha, oVambane, oMahlahlana, ngamaMpondomise oCwerha, bazalwa kwindlu yokuqala. Indlu yokuqala ke phaa phambilana ibiba yiyo inkulu ingene kulo mcimbi obukumkani, kodwa ke phaa kuNtosi ibiseyitshintshiwe loo nto kuba bekunqandwa impalalo gazi. Yeah. Le nto ingaziba ngunyana wokuqala. Izizwe ke uzafuna ukwakha ubuhlobo yokuba xa sinoke sizeke phaa sizekele unkosikazi wendlunkulu, sithathe mhlawumbi emaXesibeni intombi eyamaXesini ibe yiyo ezawusizalela unyana owendlunkulu. Kungatsho kubekho ubuhlobo, abanokwazi ooXesile bazohlasela emaMpondomiseni ngoba sizekile phi emaXesibeni. So ke loo nto unyana wendlunkulu uyazalwa